Maya pat magrasya nga bakpuki kayo ngon.
Kingaldoy, tipag masusyan tayo po yung kapiesta ng Santa Rita de Casia. Siklawot tampo at pangatyan tayong Horacio Emperata, laban king COVID-19. King lagyunig, patning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Itamungan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay higpami, aminan mila rin kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit, kapatawaran, ampon biye. Lalapit kami keka, kaniting masipit, pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat mi kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mo na ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagularing ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panawon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, may kabyus kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na hinduning Diyos. E musana pisawiling yaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo king ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasio, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, kinlagyunig patning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala karing kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Ding sponsor kang Santa Rita de Casia, Hermanidad de la Correa, Santa Rita de Casia. Pasalamat na ding makatuki, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and family. Special intention, Kapayapan Pilataning Russia and Ukraine, Ditz and Lita David and family. Birthday Thanksgiving ng Anthony Bibar. Speedy recovery Daddy, Chismel de Alca, Angel Pajardo, at Susana Manalag. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lerna Panganoran, Remeji Mateo, Jesus San Luis, Antimurin, ding Sablang Kaladwag, King Purgatorio, ding Kaladwada di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Harold Death Anniversary, Inocencio, Corazon, Reynaldo the First and Second, Juanito, Roland, Emiliano Senior, Bining, Diosdado, Corazon, Rodolfo,
Gloria, Pelino, Nida, Antonina, Mark Kevin, Ricardo, Amanda, Angelo, Emiliana, Maxima, Melquiades, Librado at Jesus. Magkabit ang puking dalita pamukulat. Kilagyaningin pa ang poning anak ang poning banal na Espiritu. Amen. Ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal na Espiritu, mantabay kay kaingan. At kaya kan timurin. Maya payabak kay kayo po. Maya payabak po among. Hindi tayo po pagselebran ng piyesta ng Santa Rita, maling hapon po Domingo, at manibaboy po yung liturya ng Domingo, kaya sa aking piyesta ng Metong Santo, king kakatang liturya. Na kanita bantang maging matampangganap kaniting kapag masusyan, si Siyantala pa rin kasalanan tamo, at anyaran paming dulos na at kapatabaran ng hapong Ginoo. Ikang ginawa kang Santa Rita, de kasyang talapaniga po, ring milalako na pag-asa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang mirake kang Santa Rita, metong karing suksok, asinugat king buntok mo, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang minantabi kang Santa Rita, king hanggang kasakitan at kapagsubukan, king biyen ng delanan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pepanatilyan meng tapat, isang tarita, king padruning kakaluluan at kapakumbaban ng Kristo. Mananasanang din kayang panalangin sa upanda kaming may biyebye, mitmong katapatan king kaya kaming estado. At yatad king kaganapan na pepakit mo kaya kami, king kaya kang anak. Ang mabibi at magali kang bemo, aning banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amanuling Ginoo. Pamamasang iba't kinlibro ni dapat daring apostol. King pamaglayag bing iba't troas, mintaken diretso ka rin sa Motrasya. Kabukasan tinaglus ken Neapolis. Iba't ka rin melawas king Linog Filipos, meto nga syudad ning mumunang distrito ning Macedonia, a kolonya na naman ning Roma. Kay ba't ding mapilan ngaldo pamanatili ka rin, mintake king bebe ilog, luwaling syudad, king aldo ning Sabat. Balami at ilang sinagoga ka rin ding Hudyo. Bigluklukan kami ka rin, at menaral kami ka rin babaeng mitipon ka rin. Metong ka rin babaeng may kirandam kay kami, yapin ni Lydia, at tao Tiyatira, at metong nga magtindantelang purpura. Babae ang sasambaking Diyos, at ingino inaslagane isip ban makirandam masalese, king sasabyan ng Pablo. Yo ang punding katubaleno, pe pabinyaglo. Kay ba't pe paralana kaming imbitasyon, nga no, nung tatanggapan yung ako tunay kong alagad ning Ginoo, kukumbiranda kayong tukunang kenike kami, at emi apayaryan, ingkayang kumbiro. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. ing Ginoo manakit siyang tula karing kayang memalen. Ing ginuma nakitiyang tula karing kayang memalen. Ipagkantayang bayong dalit ing Ginoo, purya niye busol ning kapulungan, daring tapat kayo, tumula ka Israel, uli ning kekam tagalapaglalang, uli ning ari mo magsaya kayo, memalen nisyon. Ing ginuma nakitiyang tula karing kayang memalen. Puryan niye ilagyuno, kapamilataning pamanerak, manigtigan kayo, karing tambul at alpo at puryan niye. Ing ginuma nakityan tula karing kayang memalen, puputungano kintagumpe, ring mapakumbaba. Ing ginuma nakitiyang tula karing kayang memalen. Bustan mo magsaya ring memalen ng Diyos kintagumpero, bustan mong matulang magkanto, karing piestaro, bustan mong kulisak masikan, pupuri king Diyos, itiyo intagumpeno ning balen ning Diyos. Ing ginuma nakitiyang tula karing kayang memalen. Parangalantaya po yung maya pabalita. Mi papu king krus alang-alang kay katamu, ing Ginoo mi bangon ang iba't king kutkutan. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka timurin. pamamasa king may pabalitag pangkang sanwan. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad,
datanging talasaw, ing espiritu, ing katutuan, amanibat king ipa, itubod kay ibat king ipa, at siya, ing munye patututungkol ka na ako. At kayo man, munye kong patututungkol ka na ako. Huli nga kaya bera kayo ibat pa king kamumulan. Iti sinabi ko kay kayo ban komin ako pamanalig ka na ako. Iti walagda ko karing sinagoga. Datanging panahon na ing makamate kaya kayo isipa na king susuyo king Diyos. Adaptan da iti uling baling ipa ni era kubado. Dapat sinabi ko lareting bagay kaya kayo banong datangin na ing oras adaptan da iti aga na kayo king sinabi ko no kaya kayo. Ing maya pabalita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya o Kristo, makiramdam tamo po king uminya. Ngayon po natin pinagdiriwang ang pista ni Santa Rita, bagamat po yung date talaga niya na May 22, yung araw ng kanyang kamatayan. Sa death anniversary niyang May 22. At marami naman sa mga santo death anniversary ang araw ng ating paggunita sa kanila, ang pista nila. So, maikling kwento lang po, baka nakalimutan natin ang kwento niya. Maikling talambuhay lang. So, si Rita po, ang tunay niyang pangalan ay Margarita pala. Palayaw niya Rita. Margarita, ipinanganak siya sa mag-asawang kinikilala, tinitingala, ginagalang sa kanilang lugar sa Cassia. Siya'y bugtong na anak at menopause baby. Kasi matanda na yung mga magulang niya nung siya'y panganak. At nung bata pa si Rita, nakakita na sa kanyang ang kabanalan. Gusto niyang magmadre na bata pa lang. Kaya lang, yung mga magulang niya, na dahil matanda na nga, inisip ang future ng kanilang anak. Kasi kung mag-isa lang siya, paano na siya? Kaya binalak ng kanyang mga magulang na ipag-asawa si Rita. Noon po mga ganyan ang mga pag-aasawahan arranged marriage pang tawag doon. Kaya ikinasal po si Rita sa isang lalaki at nagkaroon sila ng 2 anak. At hindi raw medyo magandang ugali ang kanyang napangasawa. Pero later on sa panalangin at pagtitiyaga, pagtitiis ni Rita, na-convert niya ang asawa niya. Kaya lang, pinatay ang kanyang asawa. Kasi nung panahon daw po noon, uso sa Italy, yung mga pamilyang nag-aaway. Kaya may pumatay sa asawa niya. Nakagad naman pinatawad ni Rita yung pumatay na pamilya sa kanyang asawa. Pero hindi yung pamilya ng kanyang asawa. Yung kapatid ng yumaong asawa niya, malalim ang galit, kaya nagbalak magiganti at yung mga 2 anak ni Rita na 15 years old pa lang noon, nakumbinsi nitong tito na sumama sa pag-iiganti para sa kanilang ama. Kaya nung malaman ni Rita yan, kinausap ang kanyang mga anak at kinambinsing huwag magpadalos-dalos, huwag gagawa ng gano'n. Pero hindi makumbinsi ni Rita. Kaya nagdasal daw po siya na sana'y huwag mangyari doon sa kanyang mga anak na magiganti. Na naisin pa niyang mamatay na lang sila kaysa sa magkasala sila at may impyerno. Ganun. At di ko po alam kung pinapakinggan ba ng Panginoong Diyos yung ganun na hihingi ng kamatay ng isang tao. Pero namatay po yung 2 anak ni Rita dahil nagkasakit sila. Merong parang pandemic din yata noon may salot Namatay yung 2. Kaya naiwan po siyang mag-isa na naulila na sa asawa at anak.
Doon po niya naisipan muli na pumasok sa kumbento. At siyempre, tatanggapin ba siya sa kumbento? May asawa. Mga virgin ang nando doon, hindi na sa virgin. Hindi na sa birhen. Kaya naging problema yon. Ganun pa man, hindi yun ang naging malaking balakid. Hindi na siya birhen, hindi yung may asawa na byuda. Kundi yung mayroong mga kamag-anak yung mga pumatay sa kanyang asawa doon sa kumbento. At baka raw magkaroon ng gulo kung tatanggapin siya. Kaya binigyan siya ng kondisyon. Kung gusto niyang pumasok sa kumbento, kailangan ayusin muna yung relasyon ng pamilya ng pumatay sa asawa niya at yung pamilya ng asawa niya mismo. Kailangan i-unite niya. At alam niyo, nagdebusyon. Kaya may debusyon si Rita, kay St. John the Baptist, San Agustin, at saka kay San Nicolas de Tolentino. Yung kapatid ng yumawang mister niya na nag-iisip magbenggansa, magiganti, nagkasakit. Kaya pumayag na makipag-peace na dun sa pamilyang pumaslang sa kanyang asawa. Kaya yan, nagkaayos ang dalawang pamilyang nag-aaway at tinanggap si Rita sa kumbento ng mga madre ng yung monasteryo ng Saint Mary Magdalene na sumusunod sa batas utos ni San Agustin. Agustinian rule po ang kanilang sinusundan. Kaya ang habito ni Rita ay naka-Agustinian. Dahil yun ang sinusundan nilang rule, the Agustinian rule. And of course, siyempre po, the rest is history. Nang nakapasok na siya sa kumbento. 36 years old siya nang tinanggap siyang madre dun sa monasteryo. At namatay siya at the age of 76. So, mga 40 years siya sa loob ng kumbento. So ano pong kakaiba sa buhay ni Santa Rita? Ang nakikita ko po kung talagang may plano ang Diyos sa buhay natin, hindi yan pwedeng harangin. Kasi parang meron na siyang calling sa pagmamadre, di ba? Pero dahil sa masunurin si Rita sa mga magulang, nag-asawa. Isinantabi ang pagmamadre. Pero ganun pa man, nagawa ng paraan para ang calling nito mula sa Panginoon ay maganap. At nangyari nga po yan. Kaya kung may mga plano po ang Diyos, kahit harangin natin, siyempre we have free will, ika nga. Darating at darating na mangingibabaw pa rin ang kanyang kalooban. Darating at darating araw, kung baluktot man ang ginawa natin, maitutuwid niya at maisasaayos. Kaya kahit anong pagharang natin sa kalooban ng Diyos, darating ang araw, mananaig din ang kanyang plano. Kaya sa atin po, malamang kung titignan natin ang buhay natin, pwedeng na-interrupt yung mga plano ng Diyos sa buhay natin. O kaya dito sa bansa natin, pwedeng ma-interrupt ang plano ng Diyos. Ako, naniniwala po kung magandang plano ng Diyos sa Pilipinas. Gusto na tayong bigyan ng magandang leader. Pero yung magandang leader, parang ayaw ng mga Pilipino. Mas ninanais ang ibang leader. Pero naniniwala po ako kahit ganun na tayo mismong nag-i-interrupt para bigyan tayo ng magandang leader ng Panginoon. Darating at darating din ang araw na mananaig ang kanyang kalooban. Siya pa rin ang mangingibabaw. Kung paanong nangibabaw sa buhay ni Santa Rita. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pahintang ating mga kaibigan, tayong lahat na
umaasang palagi na ang kalooban ng Diyos ay palaging mangibabaw sa buhay natin at sa ating lipunan. Sabihin natin sa bawat panalangin, ipabalmeke kami o Ginoo, ing mi pangakong Espiritu. Ipabalmeke kami o Ginoo, ing mi pangakong Espiritu. Banin ng Iglesia Katolika, anong kenume dinao ning biemo, itagulaling noeng kayong sarili, impamipasyag king kekeng kaligtasan, kambeni nga lang sawang kapag malasakitan, ipanalangin taking Ginoo. Ipabalmeke kami o Ginoo, ing mi pangakong Espiritu. Banding kaya kaming pamilyang Kristiyana, anong kenumo nasang patakman ing kekan lugod, maging santung ano ning kapayapan at tula ring sablang anak ipanalangin taking Ginoo. Ipabalmeke kami o Ginoo, ing mi pangakong Espiritu. Banding kekeng kayanakan amaralas maliligalig, paulin dewakan at pamikasalo, at king wakas maging paralitikong espiritual, manakitlasan ng santungan at pangakayap king kekang lugod ipanalangin taking Ginoo. Ipabalmeke kami o Ginoo, ing mi pangakong Espiritu. Baning kaya kaming komunidad Kristiyana, ami tipon ngeni king lagyo mo, parati ang magtamasa king manatiling presensya ning kekang Espiritu, ipanalangin taking Ginoo. Ipabalmeke kami o Ginoo, ing mi pangakong Espiritu. Ngayon yadwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. O ginuning lugod, para lami kaya kaming Espiritu mo, banisundo na king patnubayan at pasiklangan. Ing pamamatulan ng kaya kang banal na Espiritu, datang sa aking kekeng yato, at tayrano ring sablang tao papunta. King alang hanggang ligaya. Amen. Amen. Dito pong makasadyang mag-operta, lakad na lahat mong taking libutan. Magkiabetan pong magkantakin dalit para king pamagsadya karingay. Manalayan kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo, ting daon karing gamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kakataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, sing sablang pakalulu, binaya may Santa Rita, at gawaming metong abayong lelangan, king kay kang wangis. Ibayo mo kami naman sana na makanano may binayo, kapamilatan ng pamangawa mong katanggap-tanggap kaya ka, kereting kekeng ayin king kapayapan.
Iti nga na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya kan yat timurin, na yorem puso yu. makayat na no, king ginu. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya. Ing ligay ring santo, ligay mo mo naman. Potang parangalan ming karelang merito, parangalan mi sarili mong kalam. King bira kete king yato, diren mo king atularan mi. King pamakisamakda karing banwa, ipagkalub mo kaya kaming karelang pamakikalaguran. Karing panalangin da, para king kaya kang Santa Iglesia, pagkaluban mo king siganan at kambinan. Iting maulang kapulungan daring tarapatutu, agaganda kaya sanang sumulong king tagumpe, ban makirake karela, king korona ni ngalang kapupusan na ligaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Ulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalam. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang pusang lug, king pamaylasat kamatayan. Kinuaning tinape, te pasalamat siya kaya ka. Pira sinebinyene karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kungan at kananye. Iti kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kibaning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kungan, minom kayo kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bahay talang anggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Tatan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kaganakan mi oy pa, ning kamatayin at pamanyabi na may biyaning anak mo, daramya kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Dahil ming pasalamatan kaya ka, ning pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakbabaming pagamwa mo, king kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap ikinugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, at Florentino, ake kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mo na naman din kapatad ming pepaynawan at maninayang sibling miye, lalong lana di Elisa, Eloisa, Amelita, Florentina at Consolacion. Ading alapang mayang mo nabiye. Tanggapan mo, sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ing birhendo ning Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad timal mong kaburian. King kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalangin tangmit mong kapanaligan at lugod king ipak, karingamano, tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakpan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo, sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantiyanan, din kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya timurin. Ante pong may kakapatad, masyata mga pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan. Okay.
Ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato. Noon tamang makakilala at makasagandagat kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako. Manalangin tamo. O lubos may ipayang Diyos, ikesanang mi pasiglangan kapamilatan ng upayan iting sakramento, mabiyasa kami king alimbawa ng Santa Rita, ban pagdulapan da ka, baboring sablang bage, at may bebe kami ketiking yato, anting bayo mong lelangan. Iting anadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pagana ka po, bukas, ang misa po natin ay sa hapon. Okay. Ang ginuman tabi kayo, At kaya kang tipurin. at bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may hari ng kakatang kapag masusyan, umeta ng iniking lugod, at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Diyos. Dakal po salamat, Maya Poras, magandang araw, maraming salamat. Palapakan po natin si Santa Rita.